M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Anyamata inu, muzikondwerera ndi unyamata wanu. Mitima yanu isangalale pa nthawi ya unyamata wanu. Inde, muzitsata zimene mtima wanu ukufuna, koma mukumbukire kuti chauta adzakuweruzani. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhule na Ambuye. Lero ndi loweruka pa 28 September chaka cha 2024. Poyamba tithokoza anthu onse amene munatipempherera dzulo pamene timakondwera kubadwa kwanga, komanso ena munatipatsa mphatso ziwiri zitatu. Chauta zitamandika, we don't take that for granted. Tsiku la lero loweruka la Mulungu wa 25 pa chaka, tufuna timvetsere mawu a Ambuye limodzi ndi achinyamata amene mmawu oyamba Ambuye Chauta akuwayankhula kuti pamene akukondwerera ndi unyamata wawo asayiwale the responsibility oti tonsefe tidzayankha pamaso pa Mulungu. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Mlaliki mutu wa 11 ndime ya 9 kukamaliza kukafikanso Mlaliki 12 ndime ya 1 kulekeza 8. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Bernard Suzbanda kuchokera ku St. John the Baptist Church, St. Louis Montfort CI Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo salimo yathu ya tsiku la lero salimo namba 90 ikuti inu chauta ndinu kothawira kwathu pa mibado yonse. Mawu athu amuthenga pabwino ndi monga adalembera Luka Oyera mutu wa 9 ndime ya 43 kulekeza 45. Amene akutiwerengera mawu amuthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi ECM. Mawu oyamba. Mawu ambuku la Mlaliki. Anyamata inu, muzikondwerera unyamata wanu. Mitima yanu izisangalala pa nthawi ya unyamata wanu. Inde, muzitsata zimene mtima wanu ukufuna, ndiponso zimene maso anu akupenya. Koma mudziwe kuti pa zonsezo Mulungu adzakuweruzani. Choncho muchotseretu zokusautsani mu mtima mwanu, mupewe zokupwetekani m'thupi mwanu. Pajatu unyamata ndi ubwana, zonse nzopanda pake. Nkuonatu Mlaliki akuti zonse nzopanda phindu. Ndithudi zonse nzopanda pake. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Pa nthawi yomweyo anthu onse aja ankazizwabe ndi zonse zimene Yesu adachita. Iye adawuza ophunzira ake kuti mumvetse bwino zimene ndikunenazi. Mwana wa Munthu akudzaperekedwa kwa anthu. Iwo sadamvetse mawu amenewa. Anali obisika kwa iwo, kotero kuti sadawamvetsetse, komabe ankaopa kumfunsa zimenezi. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Tisanabwere mwatsatanetsatane ku mawu athu oyamba amene Ambuye Chauta akuyankhula kwa achinyamata athu, komanso muja tinanenera lolemba kuti buku la Miyambo limayankhula kwa achinyamata komanso kwa anthu onse amene akufuna nzeru makamaka pakuphunzira zimene anthu ena adachita kumbuyo. Choncho titha kutero kuti specifically akuyankhula kwa achinyamata komanso akuyankhula kwa ife tonse. Tione fundo ziwiri mawu amuthenga wabwino. Yambirira akuti Yesu akuwauza kuti mwana wa munthu adzazunzika, anthu adzampereka, anthu adzamupha, iye adzauka kwa akufa. Akuti koma sadamvetse zimenezayi. Palibenso amene adafunitsitsa kuti amufunse, ankaopa. Bola nanzathu ankaopa. Tilipo ambiri sitimvetsa, koma timafuna kufotokoza zinthu ngati timazimvetsa. Ngati sitimvetsa zinthu, keep quiet like the apostles. Koma Mkhristu sakuyenera kukhala quiet. Tikuyenera tikalalike.
tikalalika chimene timadziwa, tikalalika chimene timakonda, tikalalika chimene tidamva, tikalalika chimene tikuchidziwa. So sitinganenenso kuti tiziopa. Zilipo zambiri mchikhristu, zilipo zambiri mu mpingo wathu, zilipo zambiri mu parish yanu, zilipo zambiri kumene muliko zimene mwina simutha kuzimvetsa. Kodi do we have that audacity every day kuti ndiphunzire kenakake kachilendo? Sitikungokamba nkhani ya chikhulupiriro chokha, sitikungokamba nkhani ya chikatolika chokha. Even in dziko ndi anthu angati tili nayo constitution ya dziko lathu la Malawi. Nkudziwako kuti section 6 ya constitution imati chani pa nkhani ya trust ndi responsibility imene adindo ali nafe. Ndi anthu angati timakhala ndi chidwi uli pa banja kunena kuti anthu amabeka bwanji, anthu jakuti amaphika bwanji. Mukaona kuti ambiri sitidziwa, tilibenso chidwi chophunzira, ndi mukapeza amayi chimene amadziwa iwo ndi kutenga mpiru, ndi kukhwachula, nkutenga tomato timati kuthushulira. Learn things achinyamata mawathu oyamba akambaza ino. Ndangati amene zinthu zikuti sowetsa mtendere, koma tili ndi kuthekera our generation kuli zinthu zambiri, kuli mafoniwa amene ndithu udapita pa good sites, Catholic sites. You can learn so many things. Why ansembe amakhala ndi makala osiyanasiyana? Why tikamati zipani za mu mpingo tikutanthauza chani? Chipani chakuti chidahamba bwanji? Every day udati uziphunzira kenakake. Nanga nyengo imene tiyambe posachedwa pa mwezi wa November, nanga tikamati nyengo ya Advent utanthauza chani? Nchifukwa pamakhala zakuti. Nchifukwa chani nthawi zina mu mpingo timanena kuti lero ndi doctor of the church? What does it mean to be the doctor of the church? Tikamanena kuti bishop, tikamanena kuti vicar general, tikamanena kuti judicial vicar, tikamanena kuti parish priest, tikamanena kuti awanda amayi nkulu, simatanthauza chani? There are plenty of things that we take for granted in the church, but like the apostles, mwina sitifuna kuphunzira, mwina mwadaladala, mwina tikuopa, koma ndanena kuti sitingakhala anthu amantha chifukwa adatipatsa Mzimu Woyera amene amafula mwa ife kuti Abba, Father, Atate. Tikwenera tikhale anthu ofunsa ndi kufuna kudziwa zimene sitimvetsa. Ena timafunsa pongofuna kuwatola ena mkamwa. Moja amachitira Afarisi aja. Tisakhale ndi mtima wampikisano kuti basi tioneke kuti okhoza ndani olakwa ndani. Let us learn so that we can grow in faith. Pofunsa ponso tifunse mafunso amene angatithandize, angatikulitse mchikhulupiriro. Father Samson kunkumbira ali ndi zitsanzo zambirimbiri kuti anthu timafunsa mafunso ombwambwana oti sangatithandize kukula mchikhulupiriro. Munthu ndithu khalekhale kubwera kupalisha, abambo ndifuna appointment, ndifuna ndikuoneni. Bambo kugundika nkhosa ya chauta ifuna ndione. Basi ndithu kukhala mu office mja abambo funso lilima ndisowetsa mtendere. Kodi agogo aka Ayuda asadali ndani? Kufunsa siku lakwe koma mukafunsa kuti mudziwe kuti agogo aka Ayuda asanali. Chikuthandizani chani mchikhulupiriro? Chimene mukadziwa kuti agogo aka Ayuda asadala akuti. Chimene chikasinthe moyo wanu ndi chani? Tizifunsa mafunso kuti tikule mchikhulupiriro. Achinyamata, mawu oyamba lero akuyankhula kwa inu specifically. Rejoice, O young man, while you are young. Kondwerani ndi unyamata wanu. Masiku apitawo atakhala tikusinkha za buku ili la mlaliki, Ecclesiastes. Koma tsiku la lero akuyankhula special kwa inu achinyamata. Rejoice, O young man. Nanga sachinyamata amamva kubika chizungu. Rejoice, O young man, in your youth. Let your heart be glad in the days of your youth. Remember your Creator in the days of your youth, before the evil days come. Kuti achinyamata mukakhala muzikondwa, muzimva kukoma ndi moyo wanu. Komatu sinkhani yongokondwa yokhayo. Akuti muzikumbukira mlengi wanu, chifukwa nthawi ikubwera imene mudzakhale answerable. Titha kuona kuti mawu akhangati akuyankhula kwa achinyamata, koma akuyankhula kwa ife tonse. Poyambirira kuti tikhale okondwa pamene tayima. Inu achinyamata, be proud of your youth. You are energetic. Mukukula, explore the world. Ndimanena mobwereza wachinyamata wa masiku ano ali ndi smartphone. Dziwani so many things. You have Chinese around us. Dziwani kuti ma Chinese monokha amati chani. Kudziwa komoni kuti azathu atumbuka moni amati chani. Azathu ayawo moni amati chani. Not only that, so many things. Tikanena kuti pa internet zakuti ndingazipeze pakuti. Pa YouTube paja pali zambiri zimene mungathe kuphunzira pakuona. Dimba ndingapange motani. Zinthu zotukula moyo wanga sindinapite ku college, koma zakuti zokha ndingapange motani. Wachinyamata should be a jack of all trades. At least kukhoma mpando kokha ndidziwe. Kupala thabwa ndidziwe. Kukhoma chitini ndidziwe. Kusoka sapato ndidziwe. Zimenezo ndizotheka with the learning techniques zimene zili pakati pathu. Kumene konde ukondwera uchinyamata wako. You are so energetic. Mumpezo wachinyamata angogona, kungodandaula nagingi, daily ukamfunsa muli bwanji, wezi, dzulo wezi, lero wezi, mawa wezi, mudzakondwako liti.
asakupita ku disco, go there, but know you are a Christian, know what you are aspiring to. Ndena amakondwa kudziwa ala daily midoli zimene zisingakuthandizeni. Koma kuposaposa pamene mukukondwa, pamene mukupanga explore chinyamata chanu, akuti mukumbukire tsono mlengi wanu. Alipo chinyamata ena amati ife tidzayamba kupemphera mtsogolo. Do you know kuti chinyamata chako chidzathera poti? Ena mwina Mulungu adatilenga kuti basi tidzabwerera kwa iye tikadala anyamata. So ena amati ndidzamba kuntumikira Mulungu ku church modzipereka. Ku church sikumafunika kukhala serious ukanali wa chinyamata. Anakuwuzani ndani? Amene anakuwuzaniyo ndombwambwana, ndopusa, ndozerezeka. Pa chinyamata panupo, do better, save the Lord. Kandalama kajamuli nako kanga chepe chotani, spare and give thanks to the Lord for who he is to you. Akutionetsa kufunika kwa responsibility. Sikuti chautayo tizingomkumbukira kuti Ambuye ndidalitseni, Ambuye ndipatseni banja, Ambuye ndipatseni ntchito. Komanso the responsibility kuti tsiku lina tidzaweruzidwa kuti muchinyamata mwako nanditumikira motani. We are created with free will, yet we are not the judges of the universe. God is. Chimene akuti kumbutsa nchimene. Tiri ndi maganizo adatipatsa ufulu ochita china chilichonse chimene tifuna. Komatu Mulungu ndiye mlengi wa zinthu zonse. Inu ndine pamene tikukhala mmoyo tikuyenera kukhala wokondwa pamene tilipo. Ndiwe nyamata, kondwa mchinyamata chako. Ndiwe mkatolika, kondwa mchikatolika chako. Ndiwe mkulu wa mphakati, kondwa pakulu wa mphakatipo. Ndiwe wansembe, kondwa musembe wako. Ndine wansembe ngati mbadwiri, ndikondwe musembe wobadwirimo. Ndiwe wansembe wakomboni, njoya musembe wako wakomboni. Kwina kukumbukira Mulungu wako, kwina kukudziwa kuti Mulungu wako adzakuweruza. You remember just 2 weeks ago, Paulo amanena kuti amene muli pabanja mukhale ngati simuli pabanja. Nthawi yatheratu. Amene mukufuna banja musavutikenso nkuti mukwatire. Amene mukugula mukhale ngati simunagule. Amene muli nazo zambiri mukhale ngati mulibe. Chimene amafuna kutanthauza chani pogwirizana ndi mawu a tsiku la lero. Pamene ulipo, just do the right things. Ambiri tilibe mtendere chifukwa chonena kuti pamene tilipo sitifuna kuchitapo zontumikira Ambuye kapena sitifuna kukondwapo. So ndiwe mphunzitsi mangodandaula ayi azathu abwino ndi amene amaphunzitsa standard 7 ndi 8 zophweka. Ife ya standard 3 tiyana ntovuta iti. Mu standard 3 wanimo njoya ndana amene mwaona aphunzitsena mmene amavinira ndi anawo kuimva kukoma ntchito. Asanangane za malipiro, asanangane ma benefits, amangoyang'ana ntchitoyo. Kukondwa pamene waima. Ineyo ngati wansembe ndisachedwe nkuyang'ana kayota ndikanakhala palishi yakuti, ndikanakhala ofesi yakuti, ndikanakhala ndizakuti. Ndiyang'ane kuti lero Mulungu wandipatsa kuti ndimtumikire mparishi ino. Nda Khristu awa, even atakhala pa Khristu 10. Ndimve kukondwa powatumikira. Mtendere, madalitso amambira pamenepo. Uli mulegio, imfa kukoma mulegio. Ena ali mulegio amakhala mungata kuwakakamiza, ena ali pakwaya amakhangata kuwakakamiza, ena ali musembe ukhangata kuwakakamiza, ena ali pabanja ukhangata kuwakakamiza. Even wachinyamata ali mbungu ena chinyamata amangoguzika basi. Be happy where we are. Ambuye tithandizeni. Choyamba tikumbukire kuti inu mudatipatsa zonse mwaulere. Koma nthawi ina yake, tsiku lina lake, pena pake mudzatiweruza. Chachiwiri, monga tamvera muthenga wabwino, tikhale ndi kulimba mtima ndi khama lofuna everyday kumaphunzira. Nchifukwa timatchulidwa ophunzira Ambuye Yesu. Tikhala bwanji ophunzira pamene everyday sitikuphunzira china chake. Each day ndiphunzire china chake. Ndikaphunzira ndiphunzire zinthu zoti zisinthe moyo wake. Ambiri tikuphunzira zambiri za Mulungu koma sizikusintha moyo wathu. The primary goal of learning zinthu za Mulungu nkuti moyo wathu uzisintha. Ophunzira aja mukayang'ana ambiri adachoka kwawo akumamphunzira Ambuye Yesu everyday. Ena nalo opsyaipsya mtima, ena nalo okhometsa misonkho, ena pamene paja anali amakhalidwe osokonekera. Koma muona kuti chifukwa adakhala naye Ambuye Yesu ena zaka zitatu, muona kuti moyo wawo udafika poti udasintha mpaka ambiri adapereka moyo wawo ngati amalitiri. Chifukwa chonena kuti everyday akaphunzira ngakhale panali ngati gradual process moyo wawo udatembenuka. Ambiri tikuphunzira koma moyo wathu sukusintha. Ndechimo monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse. Lero tikupempha Ambuye mutithandize kuti tikaphunzira za inu, tikamva za inu, tikhale anthu otembenuka mtima. Kwinaku tikukondwerera munyamata wathu komanso pena paliponse pamene tayima. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.